Biz ümmeti Muhammediz. Ana baba olduğumuz zaman iman ettiğimiz peygamberimizin kalitesinde ana baba oluruz. Yavrum dediğimiz zaman, o yavrum dediğimiz şey, ümmetimin umudu olacak diye heyecanlanırız. Bu fark, imanımızdan kaynaklanıyor. Bu fark, bize şeriat getiren, ahlak öğreten, Peygamber aleyhisselamın farkıdır. Bizim çocuklarımız, insan olarak doğarlar, insanlığın umudu olarak yaşarlar. Her anne, her baba, hiç kimsenin secde etmediği, bu dünya bir gün böyle bir afet görürse, hiç kimse secde etmiyor, benim çocuğum secdeyi ayakta tutan son umut olacak diye dua ile çocuğunu büyütür. Biz farklıyız. Bunun için bizim çocuklarımız insandırlar ama insanlığın umududurlar. 1 yaşında da 20 yaşında da o umutla yaşarız biz.